kum sang khat zakua le pakhat atanga kum sang khat zakua le pasari kum sari chunga Nepal le India ram chunga keipui sang Mihring zali chuang zet mai sehhlumtu Champawat Tiger anti mai hi a chanchin hria kanom nual ta ome tun truma hian he Champawat Keipui chanchin le atuk zal tu te chanchin ngai nom tak hi toy te in kan ngai thla ho don ani he Keipui hian India rama ro arel ma hian Nepal khothlang lama bul atran masa a mi zani vel zet a sehlum man nia ngai ani adal ram chunga omi puiten an hlo ema wangin sarkar bengpo athlengta a Nepal sarkar in ti hlum tumin na satakin ma lama se an hlotling leithei lova ti ngai na dang an hriat to lo awangin sipai chakna mangin Nepal ram chunga tangin an chuak top mai ani chuta India ram kumaon ram chunga ro aron rele ta chur mai le chu kumaon ram chunga cheng mi puite chuan lo na men lovin an hlawa pa ber eizong tu berpo chak langam lovin an omta aha humri an hria rengot po in patling an khur zoi to maya hakal bridge he Champawat Keipui chanchin ziak tu pakhat phei chuan du huna an ma ni ti hlum thei tharau sualin a ve reng ang main an ma ni in chunga ral tlan hlau biru ang main an tom reng mai ani ati hial ani Bengal Tiger puitling to hi alu atanga amei mor thlenga te in Fidriat vela sei an ni theya kezi za somthum paruk ai ritma an ni thei bok an ngopo in chili la sei ni in an ketin te po ashiamin a sei ema Mihring ngong mai te chu avoi khat lek bena po achum mok thei ani sakein Mihring a se chanchin hi hriat tur tam lo hle maya Mihring sa ei thin chanchin phei chu hriat tur tam lo le zual ngotang ma se he Champawat Keipui ero hi chuan aril tram in nang fak nan Mihring sa amang tlat si ani India rampo British nuaya ala omlai ani a ho tu telu po a hai hle ani ang he Keipui ka plum tur hian Jim Corbett British Indian Army a colonel na thok mek Mihring tiral khel thin sa lo om voi duai lo ka plum thin tu ming thang tak mai chu an tir taringot maya Jim Corbett chuan Champawat Keipui Mihring a se fo mai chu rin dan anei ngal maya arin dan po chu adik nge in aring tlatani ti chuan Jim Corbett chuan sapel chu atranta a Champawat kho chung awathlen chuan a khomi te chu an rimara hriat tur po om lovin in chunga an loin kal nan vek hloma kar kha chung zet chu pon po chuangam lovin an loin khung to hi alo ni reng maya Jim Corbett a thlen nu ne re lo te a chuan Keipui chu aron chetange maya hemi tum hian kum som paruk mi mei chano pang a se nge ani he mei chano pang khongai thak tak mai a se hi ami se nunung ber anita ani Jim Corbett soidanin chu Keipui nu chu chiang takin alanga mei chano pang taksa puchunga thamuang taka a ei theina mun tur apan nalama le lama mei chano pang taksa atanga thisen luang ngai ngoi mai le lama ke hniak thisen kai ngai mai te chu mu mai thei ani lo ani ti in chung hniak le nu a hnu chia te chu Jim Corbett tan chuan ama tha theina rem chang siam sak tu anita a kum sang hajakwa le pasaria chu Keipui Mihring zana pakhat ma nei lo le ngil nei lo zet mai chu ti hlum anita a alal ram chunga cheng Mihring te ti thabara khur zoi siam thin tu Champawat Keipui chu khovel om chunga rorel to ngai lo tura tukzal alo ni ta ani Jim Corbettan aka hlum hian mi zali somthum le paruk zet ase hlum man ni hriat ani Champawat Keipui hi Guinness Book of World Records Mihring se hlum nem berazi anina in Keipui dang Mihring zasari vel zet se hlum tu tho om angin India hian record anei ve bok Champawat Keipui atha nu hian Jim Corbett chuan salo om enge moza ta ka phlum le a ma se Tiger of Pawalgar anti mai Bengal Tiger lian zet mai fit som le in chesari la sei atha nu chuan sapel mi ani na chu achol santa ani ahun nunung lama khan hum hal lam ril ru pu in ahum hal tu pola atang le ta dai thunga
India Rama National Park kan nei masak ber Haley National Park an ti chu kum sang hajakua somthum le paruk khan adin nge a kum sang hajakua somsari khan Jim Corbett National Park tia ahming hi thak alo nita ani Keipui kap lum mai tura Jim Corbett an tir khan rindana nei kan ti to kha Jim Corbett an aka lum nu hian arindan chu alo dik chi arenga Champawat Keipui kha sapel mi ten voi duai lo an lo ve to ani awangin ka hliam te po alo tok nual to a ngau ding lam ka bun sak alo ni to awangin asa se thin pa ngai te chu se thei chi zia zang ani to lova aril tram in nang fak nan sa se tur ol sam apel ta thin alo ni